Kan caan a tling cang, kan ṭhutnak kan vun i sersiam hna lai. Kan biaruat ve zong kan vun ngol ta rih hna lai, pum ding kan i ruah ṭhan te hna lai ti kha hmasa bik ah hun chim ka dawh. Tuzing tuchun Pathian thangṭhat in rak chuak khomi zumtu u le nau, nu le pa nan dihlak cungah kan i lawm. Pathian nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Tuzing hi keimah na dir lai tiah an hun ka ti i greeting le thawngthan a voikhatnak ka hun dir si i ka pa Thla Sung pa hi executive pastor hi ka dang ah phungchim an sawm i ka dang ah aa pum ti kham si bik ah hun chim ka duh. Thawngthanhnak lei ah ka hung lut colh ko lai. Ka thawngthanh ding a tam pah caah caan sau tuk ka lak sual nak hnga lo. Zaangfahnak tein mithar ka hin kan hoi le a kan pumpi mi an um i nan ṭhutnak hmun in nan min ka hun chim tikah nan hun kan dirpiak nak lai Bawi Khrih min in kan nawl hna. Hmasa bik ah JC te chungkhar, JC nu le pa le JC in kan pumpi, zaangfahnak tein kan dirpiak nak lai Bawi Khrih min kan in nawl hna. Okay, ka khin a sui JC hi aa pum ve ko an ti nain a dir lo bia ma si hnga. Annih hi Buffalo in rak kan tlawng mi an si, ngalang an si, family vacation ah khual an tlawn lio si. Kan sinah kan pumpi ca kan lawm tuk. Pathian nih thluachuah kan pe ko hna seh. Nan thu kho cang. Mifim deuh chungkhar hi cu zeitindah family vacation hi kan kal lai an ti i an tangka hman ning zong hin tuak tan, kan fale nih zeitindah chungkhar hin tlaihchan deuh lai ti kha fak deuh in ruat i annih zong hi cu ahcun ni tel ve. Pathian nih thluachuah ko hna seh. Cun Pu Ciu Cung, David pa, Amarillo in a rak kan tlawng i voi thumnak a pumhnak si cang ti kan i lawm tuk. Kan pei kan biak biak tan hau si. Mai hi hi Amarillo ah thla khat leng hrawng ka rak mi mah nih cun ka theih tuk i zeitin dah na kum a no tuk rih ko na ten na ka philh man a ka ti e, ngaihthiam ka vun hal. A rak ka daw ngai ngai mi si. David pa vun ka ti bakhan o tiah ka hun ti ṭhan i na kan pumpi khawh caah kan i lawm tuk. Hmai lei na rat tik zong ah kan Khrihfabu ah rak kan pumpi zungzal, ka dang Khrihfabu ah pum loin ka hin ra lengmang ti kha voi nin sawm chi duh fawn. A dang khual kan ngaih rin hai bikin kan thawng ṭha chimtu te hi holh leh piak zong khan hauh te lai caah senior a si lo si ahcun associate pastor nih anmah he an hawikom a zulmi hna he ṭha deuh in introduce an rak tuah te hna lai. Anmah si lomi a dang zaangfahnak ten a kan pumpi mi dang nan um sual si si ahcun nan ṭhutnak in nan kan dirpiak nak lai Bawi Khrih min kan nawl hna. Information i pek hi a har tuk caah siseh, kan i lawm tuk. Nan nih kha a zulmi nan si ti siseh, information kha ka vun lak ti lo caah, introduce tuah ning kha ka vun thiam lo caah Pu Simon pa nih ṭha deuh in a hun tuah te hna lai i hun ka ngaithiam u law. Ka thawngthanh ding a tam caah thawngthanhnak ah ka hung lut lai. CBC USA civui kong ka hun thanh hmasa lai. Tukum CBC USA civui hi phundang deuh in kan tuah lai an ti. Phundang ngaingai in CBC Executive Pastor John Zathleng nih khin a kan hruai i a program a kan tuahpi mi zong a ṭha ngai. Nili zan nazi 7 in pumh a um lai. Kan i pumh tawn ning bantuk khi si lai lo, phundang tein caan an hman lai. Cawnpiak bantuk, pumh bantuk in si an chim dingmi thawngṭha zong hi ṭha tein topic an pek hna i kan i hlawk lai an timi khawngsin te khan pek hna. 7 in si lai. CBC ah nili zan in pumh um cang lai. Ningai zingka khi nili zan ka timi cu hmaizarh khi sang maw, ningani zingka khi 8 in 9 tiang khi breakfast lai. 9 in khan zanlei nazi 5 le a cheu tiang pumhnak le cawnnak in caan hman a si lai. Nu le pa fa le zohkhenh a herhmi pawl caah an lungre thei hna hlah seh tiah an fale ngakchia an siau pa an siah ICBC ah zingka nazi 9 in chiah khawh si cang. Zohkhenh sawsawh si lai lo, ṭha tein an cawnpiak hna lai, program ṭha tein an suaipiak hna, cawn ding, lentecelh ding, an chuncaw tiang an ṭha tein chuncaw kha cu cawkpiak alakan cun si lai lo na tein zei kan ti lai, ICBC a fawi tein cawk khawh ding in khin biakinn pawng ah khin an zuarpiak hna lai i makhat kha zanlei upa cawnnak dih tiang kha fale zong kha an in zohkhenh piak hna lai ti kha hun chim ka duh. Mino kha 11 in thok si lai, ning ani caah khan 11 in thok si lai, ICBC a si lai. Upa pawl kha. CBC a si lai tlangpin mino kha ICBC ah mino le Sunday school kha ngakchia pawl kha ICBC a si lai i mino kha 11 in aa thawk lai ngakchia pawl kha nazi pakua in aa thawk lai upa pawl kha nazi pakua an ti ve ko seh kanmah pawl cu khual kan si lo caah breakfast cu kan ei lai lo i pakua in a thawk ve lai vai ah CBC tu a si lai zan pumhnak kha zan ri ai dih in khan ava pe ve te lai i nazi pasarih in thok a si te lai CBC ah a si te lai nili zan ninga zan zerhte zan tiang khi CBC ah zapi tein i pumh se lai chun lawnglawng kha ICBC le CBC in khan aa dang lai zertani khi ningani he a tlangpi na khat pariat in pakua tiang kha breakfast ṭhiam ṭhiam lai pakua in panga le cheu tiang kha pumnak le panel discussion tiah an ti keimah man hi ka lungfiang sai lo online ah ka vun zoh chom i zei si hnga ka ti ṭha ngai in an tuah discussion a phunphun bia i ruahnak kha a um lai i subject pakhat lawng si lai lo mino he upa he an interest dingmi subject kha tam nawn pin an tuah cawnpiaktu zong kha a ṭha bik a fit bik kha an thim hna tampi an tuah hna i mah le sei un sami cio ah khan luh si lai ram le miphun kong sei un sami nih ram le miphun kong an ah an va kal ko lai kan pa le vialte cawnpiaktu vialte an tling lai i tutan kan civui hi Laimi kan tuanbia kan tuah bal lomi pungsan in kan tuah lai caah a bik in zarhtani kha cu a nuam ngaingai ding khi si. Zarhtani chun kha kan fale kha cu ICBC ah an zoh rih hna lai i pakuan khan si ṭhiamṭhiam ko lai. Sihmanhsehlaw mino kha zarhtani ah cawnnak um ti lai lo. Cawnnak ka ti tikah ICBC khan si ti loin CEBC ah kan zapi tein kan i fonh hna lai. Panel discussion khan kanmah le kan duhmi class cio ah khan kan lut hna lai i bia i ruahnak i cawnpiaknak kha kan ngei te hna lai ti kha hun chim ka duh. Vun thanh ding khi tam ngai atu ka vun chimmi vial hmanh hi nan philh te lai tam deuh cu tam deuh tampi ka chim ti lai lo zei bupi viber ah bulletin thawngthanhnak cauk te kha vai kan in kuat te hna lai ka khan a philhmi pawl siseh ka vun thanh dih lomi ka cover lomi kha nan rak zoh cio te lai timi kha zaangfah kaan nawl hna zerhpi zing pum khi Southport High School sianginn ah khin a si lai. 11 in thawk si lai. Dr. Hre Kio nih phung a kan chimh lai. Bawipa zanriah i hrawmnak a um lai i Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun nih Bawipa zanriah a kan pek lai. Parking hi a har lai ti kha a fian caah si khawh chung in chungkhar pum a duhmi kha motor pakhat in nan kalnak lai kha Bawi Khrih min kan in nawl hna. Cu hmanh ahcun a kan zat rih lai lo ti hi an phang i parking hi zeitindah kan tuaktan lai CBC hna ah rak rat i rak phak i khika khin motor pakhat in a si khawh chung i thir ah ṭhang hama ti hna kha an ruat thawng kan in that ṭhan ti hna lai an ti nain an thawng thanmi kha ka hun hmuh manh rih lo caah thawng thanmi um sual si si ahcun vaiba ah bupi vaibar ah khan kan in kuat ṭhan te hna le khan kan te sei deuh in nan rak zoh te lai pumpak motor in pakhat cio in mongh ti si loin ahodah ka sawm pa lai ahodah ka phorh pa lai bikin chungkhar pakhat kha cu si khawh chung in motor pakhat khan tenh i zuam te timi kha hun chim ka duh. Cu kong he pehtlai in hmaizerh kha khika le khin i pum dih si lai caah thawhlawm kha zel in siseh mah cun pumpak in zel kuat aa har deuhmi pawl ca zongah nazi zingka nazi pahra in hika hin Khrihfa upa nih inn tual in an rak kan hngah lai i cheuhra cheukhat kha ṭha tein chiah khawh si. Pahra in hika hin hngah cang hna lai. Pahra hlan ah zingka deuh in chiah ka duh ko a timi zong drop box te ah khan sanh khawh a si timi kha hun chim ka duh. Zanlei ah treasurer te pahnih siseh herh ning in Khrihfa upa zong OS zong nih an tuaktan lei an rel te lai. Kan Khrihfabu kan i tinhmi kha le atu tangka Pathian rian kan ṭuannak Khrihfabu ministry kan ṭuannak ah kan upa te hin lungrethei ngai in an tuaktan i kan thawhlawm hi ma zor sual lai ti kha paoh kan phanmi a si i teirial hna usih khi ka lei kan i pum ruangah kan thawhlawm zor hrimhrim hlah seh timi zong kha thazaang pek kan hun in duh hna. CBC USA nih hmun kaupi in cawk sianginn zong sa usih atu the Chin College kha siseh zung zong ṭha tein kan sak lai thawng deuh in rian kan ṭuan lai ti hmun an cawk cang down payment chiahnak ah peknak pek awk ah Khrihfabu vialte kha member minung pakhat 12 cio in nan thawh lai tiah an ti i cucu cu tangka 12 cio thawh hi a fawi tuk kan thawh duh ahcun mu kha tangka 12 cio kha thawh lo in Khrihfabu cheuhra cheu in kan pek lai ti ahcun vun tuaktan hi budget kan vun kalpi dih cang tikah a har ngaingai. Cucaah cun member vialte hna a 12 thengtheng zong khi aa lak lo i 15 zong fangkul zong in zaang hlei nan kan cawipiak nak lai Bawi Khrih min kan in nawl hna. Khrihfabu cheuhra cheukhat tongh hau lo bak kan kha kha cu si khawh chung in thawh i zuam hna usih timi zong kha von chim ka duh. Biakinn saknak caah 300 ciocio thawh ding tiah kan ti. A thawhmi kan tlawm ngaingai rih. Khrihfabu pi hmailei kan ṭhanchonak ah kan fale nih caan saupi Pathian an rak thangṭhatnak ding ah zeitindah kar kan hlan lai, zeitindah kan i cawnpiak lai, zeitindah kan i hruai lai tiah upa te nih, pastor te nih kan tuak tikah atu Children Ministry building sak hi a lam a biapi bik minung kan sinak in kan hmuh khawhmi a si. Hi kan sak khawh, kan hman khawh cun kan tefa hna nih caan saupi Pathian an rak thei, an rak biaknak caah kan hman khawh hrimhrim lai ti hi kan zumh caah a biapi tuk ah kan chiah. 300 kan thawh ruangah kan sifak deuh lai lo. I zuam hna usih, thawh i zuam hna usih ti kha hun chim ka duh. Nihin chun pum dih in chat council meeting a um lai. Board le ministry member vialte nan kainak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. Waram kan tlin lo ahcun chat council kha postpone a hauh tawn caah kan thin a phang tawn i tei nan rialnak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. A dang member kha cun i theih dih ko lai. Vun nolh ka duhmi cu IT media in pathum, music in pathum, auditor minung pali kan in thim tharmi hna kha thawng kan in thanh cang ko hna lai dah tiah kan ruah. Nan rak kan kai piak nak hnga Bawi Khrih min in kan in sawm hna. Kan hrelh sualmi um si ahcun a karlak ah kan dir ṭhan te lai. Ka di in hin nupi ṭhitnak sawm a kan duhmi an um tiah an ka chimh i aho an si khan an vei lo caah an rak dir te lai i minute pakhat te lawng khi si ko lai, caan an rak lak te lai ti kha hun chim ka duh. Nan zapi te Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Sawmnak caan ka pek caah kaa lawm tuk timi kha hmasa vun chim ta ka duh. A ra laimi July ni 33 suimilam pakhat ah khin ka fale hika te hin kusi thlacam piahnak ding a um caah hika te hin minbah nan dihlak na kan telpi hna lai Bawi Khrih min kan i sawm hna. Heisa tele kha a tlamtling lai lo caah khan hika in a beitu in kan i sawmmi hna hi a si. Bia cu si lai kaa lawm tuk. A bantukin caan ṭha caan duhnung van salpiaktu kan biakmi Pathian hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Tuzing i a rak aa pum khomi zumtu nu le pa Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Asile kan caan hi pakhat pahnih te caan tlai kan van zoh ta hna lai i chawca thlacam kha Reverend Ṭhabik Lian a rak si te lai. Cun zapi thlacam a van dih khan choir a rak si te la khate kha kan van vei sual aa thlengmi te um. Cun choir tu kha cu kan van hrelh sual ca khan ka te khan kan van tatmi si. Kan van no hna kan ngaithiam ko ti kha van chim ta ka van duh. Asile Cathiang riannak le thlacamnak in kan caan chungah kan lut hna lai. Vawlei mi vialte hna lunglawm in Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu lunglawm tein bia u law lunglawmhnak hla he a hmai ah cun rak chuak u. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Asile thla kan cam hna lai. Dawtnak le velngeihnak he khatling i kannih kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Bawipa na fale hin na kan dawt tuk i zarhkhat chung kan kal kan umnak kip cio na thiang thlarau lam na kan hruai i tuzing na thawh ṭhan zing hna zongah Bawipa nangmah thangṭhat kho ding caan ṭha caan duhnu na kan salpiak ṭhan caah kan lawm tuk hringhran. Bawipa tuzing ah Bawipa nangmah kan na thangṭhatnak ah na thiang in thlacamnak in na thawngṭha minung in Bawipa kan rak tuahmi vialte hi Bawipa nangmah sunparnak la si ko seh tiah kan nunnak kan caan vialte Bawipa nangmah kut cungah kan chanh ṭhan na fa Jesuh min lunglawm in thla kan cam biak Pathian. Amen. Sile caan ning te khat thawk khawh cio kan van i zuam hna lai. Hallelujah. Tim bantukin namah thangṭhat khawhnak caan ṭha kan pe ṭhantu ka Pathian na min thangṭha ko seh. Atu caan ah a dir khomi baoh dir ding in kan sawm hna. Hmasa bik ah mi an auh tikah timi in kan rak thangṭhat ṭi hna lai. Thank. Hello. An dam maw? Nan mui zoh ah nan dam ngai ko. Hmm. All right. Before I go to pray for anniversary, I would like to invite my brother John and Kote come forward and say something. Whatever the Spirit touch your life. And even word of encouragement. Today is a very blessed day for everyone. Please come forward. Hihi John le Khote hi thlacam tlang an ni tuan si. Anmah hi an i pumpe tuk i Pathian na hruh chih. Pathian nih an hruh an hruh chih i a sau tuk ve an um i kan cu le zaw lo pin an fapa bik Levi Levi nih khan motor accident kan thi tak i ruak thah le zong kan bu tampi nan kal ka lom tuk hringhran. Culawng sul Indiana i thutlam tlak mi vialte an ra cio i hi tluk hin maw Laimi thla kan cam, hi tluk hin maw Pathian kan kaw timi kha a fa thil ka hmuh tikah hin Bawipa cu ka lom tuk ti ka chim ka duh. Cun hi kan naunu hi ve si mindat si mindat mindat a si ti kha chim ka duh i tu zong hi sorry about our faith our faith father Abraham and Sarah. So as the Bible said, we are faith. No one can please the Lord. So Abraham means faith is our father, and Sarah means faith is our mother. Thank you for your present today. Greetings, Mingalaba. Mingalaba. Yes, I understand you are Chin tribal, but we only know Burmese greeting, so thank you. Will he translate or? Okay. Yeah, you can. We operate the Zion Prayer Retreat, and this is a place where you can come away from your busy day and from all of your obligation. You can come. We prepare a place for you. In this place, you can come, you can disconnect, and you can have an experience with God that you will not otherwise have. So we invite you to come to Zion Prayer Retreat so that you can speak to God, you can hear His voice, you can experience His presence there. And that is our only purpose, is to have a place you can come where you can experience God at Zion Prayer Retreat. So please come, you are all invited. Anyone can come. Thank you. ကျေးဇူးတင်တယ်ကျမတို့ကိုနော် welcome လုပ်ပေးတဲ့ဒီဇိုဖေး Baptist Church အတွက်ကျမအရန်ပဲကျေးဇူးတင်တယ်ဖျာရှင်နာမတော်တာရေးဘုန်းကြီးခြင်းရှိပါစေကျမတို့ကတယောက်နဲ့တယောက်ဘာမှမသိပေမဲ့ family လို့ဖြစ်နေတယ်နော်ဒီဇိုဖေး Baptist ကဘာဖြစ်လို့လဲဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ Zion စပြီးတော့ဖွင့်တာနဲ့ဇိုဖေးကဒီမှာရောက်လာပြီလေဆိုတော့ကျမတို့နဲ့က connect ဖြစ်နေတယ်ဆိုတော့ဖျာရှင်နာမတော်တာကြီးဘုန်းကြီးခြင်းရှိပါစေအဲဆရာလာအွိုင်နဲ့နော်သူ့အမျိုးသမီးအဲဆရာမကိုလည်းပဲကျေးဇူးတင်တယ်နောက်ပြီးတော့ဒီမှာရှိတဲ့အသင်းသူအသင်းသားတွေကိုလည်းပဲကျေးဇူးတင်တယ်ကျမတို့ဘက်ကနေပြီးတော့မပြည့်စုံတဲ့ဟာတွေအများကြီးရှိရင်လည်းပဲနော်ကျမတို့ကိုခွင့်လွှတ်ပေးမယ်လို့ကျမယုံကြည်တယ်ပြီးလို့ရှိရင်လည်းပဲနော်လာပြီးမှကူညီပေးတဲ့သူတွေ volunteer နဲ့လာလုပ်ပေးတဲ့သူတွေကိုလည်းပဲအရန်ကျေးဇူးတင်တယ်နော်အာ we are trying hallelujah နော်အဲဗာလေအဲ spiritual တန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်က move လုပ်ဖို့ရန်အတွက်ကိုကျမတို့ကပြင်ဆင်နေတာဖြစ်တယ်နေရာကိုပြင်ဆင်နေတာဖြစ်တယ်ဖျာရှင်နာမတော်တာကြီးပုံကြည့်ခြင်းရှိပါစေအအရောက်စီတိုင်းပေါ်ဖျာရှင်ကောင်းကြီးပေးပါစေကျေးဇူးတင်တယ် သ thlacamnak tlang khi a tampi in remh an sa i mah vialte hi hitin an sa kho tiah ka hna i JBC nih pei nang a sapi cun ka ti ko. Hodara ka ti am chimi ka lau ko. Oh, JBC. Ama kha zarhni bak a kan bawmh. Ama nih kha thakhat bak kan bawmh. Am chimi kan ma bu lo te ko. Pathian ṭha khawh ning mu. Hi bantuk tein JBC Khrihfabu ah thlacamtu Bawipa aw a ngaitu Bawipa a kawltu nan mana thong in JBC hi Bawipa nih a philh lo ti kha unau hna ka chim ka duh i cucaah tu kha an zungput bal kha chia tuk le an zungput kha atu an rem lio pi si. Cucaah le hmailei zong ah atu chim kha cong nih chim kha retheimi hna thilri mi hna Pathian aw thei duhmi thalak duhmi ka sin ra u law nan ca rum ka tuah peng ko lai e timi te kha la hawl in chim ka duh. Zunthla a chuakmi vialte kan del lai. Zunthla chuakmi vialte kan del lai. Those was born in June, please stand up. Those who were born in June, please stand up. Zunthla a thiummi, Zunthla a thiummi. Thank you. Thank you so much. Pathian ṭha tuk hringhran. Vawlei cungah na va kha ho na ṭha deuh ko ti theih hau. Ṭhan lai. Vawlei cungah na va nakin a ṭha deuh an um ti lo. No one is better than your husband, okay? No one is better than your wife. Vawlei cungah na nupi ṭha an um lo. Nangmah kha pe ma kan sa khan pe a nupi khan pek cu. Nangmah kha pe ma sa khan ma va khan pek cu. Cucaah vawlei cungah na nupi tluk in na va tluk in a ṭha an um lo. Cucaah kan nu kan dawt tuk ee. Nangmah kan va hi cu ka van ṭha tuk ee ti kha pawi na va chim u ti chim ka duh. Cun tuthla chuak vialte zong cung ka lawm tuk hringhran. Chuah ni hi ka man ka tuah kho lo. Pathian khuakhan a si. Thla ka cam lai. Bawipa ka Pathian kan lawm tuk hringhran. Na hmai mi vialte tukum atu thla a chuakmi le atu thla aa ṭhumi an si. Bawipa nangmah nih atu thla a chuakmi vialte cungah a luan ciami caan ah khuaruahhar in thlua na chuah hna vel nei hna i tuchun ni tiangah Bawi maw ka Pathian nangmah duhning tein na tlonglengmi a ṭhangmi cungah ka lawm tuk hringhran. Hmaikum zong ah hi bantuk tein an chuah ni thla kan phan ṭhan khawh nakhnga le ka Pathian an nunnak nih hin nangmah hlam kho nakhnga zaangfah hna lamhruai hna law. Cuticun zeitluk in dah Pathian nih kan dawt i Bawipa nih kan pekmi ni hi zeitluk in dah a ṭhat. Hi ni ah hin i lawm u si, i nuam u si tiah Salm hlaphuah nih phuah bantukin tuthla chuahnak camtuak a tuahmi vialte cungah khuaruahhar in midang in ah tlung ko seh tiah kan nawl. Bawipa cuticun nu le va zong atu thla a ṭhumi vialte ca lawmnak kan chim. Khuaruahhar in an nunnak ah bia na chim i khuaruahhar in Bawipa dawtnak le a theihthiamnak he bia na chim. Maw ka Pathian, ka va hi vawlei cungah aa dawh bikmi si i Pathian nih ka zaangfah caah hi tluk va ṭha a ka pekmi si timi zumhnak le ruahthiamnak he cu bantukin va hna zong nih hin hi bantuk nupi ka co caah Bawipa ka lawm tuk ee tiah a chim kho pengmi innchungkhar si khawh nakhnga nangmah tu nih tuchun zunthla zunthla a ṭhumi vialte innchungkhar ah hin khuaruahhar in biathli chim hna law ni bia in Bawipa cawm hna law na hla in cawm hna law zeidang zeidang vialte nakin an thinlung in, an ruahnak in, an chawva in nangmah he an ngaihmi, nangmah he a kalṭimi si peng kho nakhnga zaangfah hna, lamhruai hna law cuticun tuchun ah tuthla chawmi vialte le tuthla aumi aa ṭhumi vialte cungah khuaruahhar na dawhnak, na velngeihnak, tha chin pakhat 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 hnu pakhat raja thiam innchungkhar le pumpak cio ah saram ko hna te hi na fa Jesuh min thla ka cam. Amen. Ka ṭhu hna lai. Kan zapi thlacam hna seh. Pathian Bawipa, nangmah nih na kan dawt, na kan zaangfah i tuchun tu caan ah hin na fale minung hi zat hi nangmah thangṭhat kho dingin na biakinn thiang na kan phakter khawh caah Bawipa kan i lawm tuk, na min kan in thangṭhat. Na thluachuahnak hi Bawipa rel cawk a si lo. Bawipa, ṭha tein kan ruah ahcun lawmhnak bia zong chim cawk a si lo. A hmu thiammi hna nih cun Bawipa lawmhnak in an khat. Bawipa na ṭhat zia kha an chim kho lo, sihmanhsehlaw a hmu thiam lomi hna caah cun Bawipa harnak le vansannak le ngaihchiatnak le thinhunnak lawng tein nunnak hi an hmuh. Cu bantukin Bawipa pek a siangmi hna caah cun Bawipa zeitluk in dah pek kha thluachuah um ti kha an theih i zeitluk in dah mi vanṭha kan si, kan pek khawh hi, kan bawmh kan chanh khawh hna hi, kan i tel khawh ve hi ti kha a thawtnam kha an theih i nunnak sullam ngei kan si an ti. Sihmanhseh a pe kho lo tu caah cun Bawipa 50 100 pek zong hi kan i harh tuk i Bawipa kan pek lo tikah kan nunnak ah Bawipa zeihmanh kan khuasaknak ah a tlamtling hleimi zong pakhat hmanh um lo, herhbaunak lawng te kha kan nunnak kan hmuh chin lengmang. Na fale vialte nih peknak le zeitluk na thluachuah um ti hi kan pem i thawhlawm in siseh, Bawipa cheuhra cheukhat in siseh, a dangdang a hlutnak in siseh, Bawipa kan kut kan samh i kan sian i kan pek khawh nakha nangmah nih thiang thlarau lam kan hruai ko. Tu chun caan i kan rak putmi thawhlawm zong Bawipa nangmah nih thlaw kan chuah piak law na rian kan ṭuannak ca sullam ngei tein kan hman khawh nakhnga thiang thlarau in kan umpi ko. Kan nunnak na kut in na fai Jesuh Khrih min thla kan cam, kan biakmi kan Pathian. Khuazakip i dawn vialte cu a ṭuan cu cang tlang cung i le rawn i zong an zate in an min cang. Maw kan Bawipa kan in nawl ko fa. zate in an min cang. Maw kan Bawipa kan in nawl ko facang zun turun thlahnak a chan ṭha a luan mi hna a rian rang in run thlah tuah hna. Zing a si seh chun a si seh ni a cang lengmang zong ah Bawipa hmun kip le ram kip ah rawl ṭuantu kha rung thlah hna. Maw kan Bawipa kan in nawl ko facang zun turun thlah hna. A chan kha luan mi hna na rian rang in run thlah tuah hna. Lak dih in a cathiang rel in kan sawm hna. Tuzing, tuzing kan rel ding cu Biathlam 2 a hme 18 in 29 tiang kan hmu dih si ahcun ai rong tein rel hna u sih. Tiatira khua i a ummi Khrihfabu vancungmi sinah hi bangin va ṭial tuah: Hi bia hi Pathian Fapa a mit mei al bantukin a almi le a kedar tleu bantukin a tleumi bia a si. Na tuahmi kha ka hngalh, dawtnak na ngeimi le na zumhawktlak na sinak le na rianṭuanmi le na lungsaunak kha ka hngalh hna. A hramthawk ah na rak tuahmi nakin atu ah tam deuh na tuah ti kha ka hngalh. Sihmanhsehlaw na cung i ka lungtlinlonak cu hihi a si. Lamkaltu ka si a timi Jezebel kha na dawn lo. Amah nih cun ka sal kha a cawnpiak hna i a ping ah a hruai hna i an pa sualnak kha an tuah i sasa pekchanhmi rawl Sihmanhsehlaw a hordu cuainak lam kha let ṭhan a duh lo. Cucaah ihkhun cungah ka hlawn lai i cu ihkhun cungah cun amah le amah he nu le pa sualnak a tuahmi kha fak hrem a in lai. Amah he ṭhatlonak an tuahmi kha an in ngaihchih lo ahcun atu ah hin temnak hi an cungah ka tlunter ko lai. Cun a zultu hna zong kha ka thah hna lai i Khrihfabu vialte nih khan keimah cu minung lungthin le duhnak a hngal dihtu ka si kha an hngalh lai. Nannih cu nan tuahmi ning cio ah khan kan cham hna lai. Sihmanhsehlaw Thiara khua i mi a dang nih cun hi a cawnpiaknak ṭhalo cu nan zul lo i miding nih Satan biathli thuk an timi zong cu nan hngal lo. Nannih cungah nan, nan Sihmanhsehlaw atu i nan ngeihmi kha ka rat tiang fek tein rak i tlai ko u. Teitu a simi hna le tuah hna seh ti ka duhmi a dong tiangin a tuahmi hna cu ka Pa sinin ka hmuhmi nawlngeihnak kha annih zong ka pek ve hna lai. Miphun dang uknak nawl kha kan pek hna lai i annih cu thirfung in uknak nawl le hlei bang koinak naw kha ka pek hna lai. Cun deirial arfi zong kha ka pek hna lai. Hna nan ngeih ahcun Thlarau nih Khrihfabu hna sinah a chimmi bia kha ngai tuah u, tiah a ti hna. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla kan cam hlan te pakhat te ra ṭhanmi um a um i nizan tini i thawng kan thanh bantuk khan kan Khrihfabu chungah ngaihchiatnak a tongmi kan Khrihfabu upa Pu Siang Hmung le a nau le a pate le a ni le nih an tonmi ngaihchiatnak kha tuzaan Khrihfabu min in biakinn ah suimilam pasarih ah ngaihchiatnak hrawmpinak kan ngei hna lai ti te kha ka hun chim ṭhan ta thla kan cam lai. Hallelujah, hallelujah, Bawipa kan Pathian na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Kan sualpalnak le kan tlamtlin lonak le kan chambaunak vialte na kan ngaihthiam. Bawipa kan daithlannak vialte zong na kan ngaihthiam. Kan phu kan tawk loin thluachuah na kan pek i tuchun zong na ke hram ah hi bantukin Khrihfabu Bawipa na bia le na hla in thlarau tirawl na kan hrawmh ṭhan caah na min kan i thangṭhat. Maw kan Pathian Bawipa, tuchun caan ah hin taksa dam lo ruangah kan sinah aa tel kho lomi, ngaihchiatnak ton ruangah kan sinah aa tel kho lomi tampi an um. Bawipa, a zaw fak i siizung ah aa thlopmi zong tampi an um i inn ah aa thlopmi zong tampi an um. Bawipa, nangmah nih leng hram ko hna. Thiang Thlarau in Bawipa len hna law na aw na theihter hna i an zawtfahnak le an intuarnak chungin Bawipa na hmai an in hmuh i nangmah nih tawn i Bawipa taksa thinlung thlarau damnak an hmuh khawh nakhnga na kut kan sampiak hram ko tiah kan in sawm. Chungkhar pawcawmnak ding ruangah state dang ah Bawipa arzuatnak ah siseh susi tuahnak le thingthe ahnak ah Bawipa rian a ṭuanmi kan unau tampi an um. Nangmah nih umpi hram ko hna. Bawipa an rianṭuannak hi na aw an theihnak le nangmah in tonnak a si khawh nakhnga na hmai an in hmuhnak a si khawh nakhnga Bawipa nangmah nih umpi hram ko hna. Thluachuahnak pe hna law kan Pathian Bawipa. Chungkhar pawcawmnak khim an hmuh i Bawipa ngakṭah sifak le tihal rawlṭam cawmkeng tuan si tiang thluachuahnak pe hram ko hna. Maw kan Pathian Bawipa, khuachung in rian a ṭuanmi, dawr a tuahmi siseh, sushi a tuahmi, thingthei ami, company kip ah rian a ṭuanmi kan u le kan pa, kan u le kan nau, kan fanu kan fapa vialte zong Bawipa nangmah nih leng hram ko hna. An rianṭuannak hi na hmai an in hmuhnak, nangmah he bia in ruahnak, na aw an theihnak a si i an thluachuah hmuhnak a si khawh nakhnga Bawipa nangmah hrimhrim nih bia ruah hram ko hna tiah kan i sawm. Maw kan Pathian Bawipa, an rianṭuannak hi chungkhar ṭhencheunak le chungkhar buaibainak chuahpitu si loin Bawipa chungkhar dawtnak hri fehtertu ah kan serpiak hram ko tiah kan in sawm. Hi chungkhar ca rianṭuantu vialte nih Bawipa an rianṭuannak chungin thangṭhat nun in an ṭhan i thlacam nun in an ṭhannak le peknak nun in an ṭhannak hmun a si khawh nakhnga zong Bawipa kan zaangfah hram ko tiah kan in sawm. Kan fanu kan fapa kan mino vialte zong hi Bawipa nangmah nih kan zaangfah hram ko. Nangmah an ṭihmi an si i nu le pa lawmhtertu an si i Khrihfabu hmaihngaltertu miphun hmaihngaltertu an si i hruaitu tampi an i chuah i na rianṭuantu tampi an i chuah khawh nakhnga college university kaimi vialte le high school kaimi middle school le elementary tiang Bawipa siangngakchia vialte zong hi thluachuah na kan pek piak hram ko hna tiah kan i sawm. Maw kan Pathian Bawipa kan ram a hrum ai luat cuahmah ko. Bawipa kan ram nih ralhrang na kut in Bawipa kan Pathian an luat khawh nakhnga Bawipa ralkap hna nih anmah ṭhutden a feh khawh nakhnga ding caah tiah minung tam tuk tha in mifim mithiam tam tuk tlai in thongthlak in tha in inn tam tuk meiduah in kan Pathian Bawipa an cawlcang i ramchung mi an hrum ai. Kan ram chungmi nu le pa tar nu tar pa an hrumai na kan thei piak hram ko maw kan Pathian Bawipa. Ralkap hna nih an lung an ṭhummi mipi kut ah nawl ngeihnak an pek i kan ram hi federal democracy ai thlen ṭhan khawh nakhnga kan zangfah hram ko. Bawipa NUGNC zong ah tlangcung hriamtlai vialte zong ah Chin ram chung zong ah Bawipa CDF le CNA an si zong ah kan Pathian Bawipa nangmah nih Bawipa umpi hna law teinak pe hna law kan ram hi nuam tein dai tein khua an sak ṭhan khawh nakhnga kan zangfah hram ko tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa tu chun ah hin na ke hram ah kan ra. Hmaizar zong CBC USA ram chung pumpuluk pi in Indianapolis khuachung ah civui tuah ding in timtuahnak kan ngei. Bawipa thinak dar daiter law thawngpang ṭhalo chungin kan kham law lunglawm thanuam tein Bawipa kan pale nih civui committee hna nih yo lei kap in Bawipa program an suaimi vialte tlam a tlin khawh nakhnga hi nih hin Chin miphun pi a kan ṭhangtu a si khawh nakhnga Bawipa na kut kan sam piak hram ko tiah kan in sawm. Tuchun zongah Bawipa na hi vialte na fale nih na ke hram kan ra i na bia le na hla le thlacamnak le pekchannak in kan in pekmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan caah damnak a si miphun le ram damnak ding caah Bawipa kan ca thlarau tirawl a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Good morning. မင်္ဂလာပါ. How do I say that in Hakha? Namdamu. Excellent. Okay, praise God for the beautiful day to worship the Lord. Okay. Mah kha cu nan thiam tuk nan i tha lo. This is an opportunity for me to be able to share with you today. Nihin nan sin i chimnak caan ke ca he ka lawm tuk hringhran. And I believe God has a beautiful word and instruction for all of us. Bawipa nih hin kan dihlak ca hin a ṭhami a bia in lam a kan sialpiakmi a bia a kan pekmi um ko. God has prepared the best for his children. Bawipa nih hin a fale ca hin zeizong vialte a ṭha bik in a timlam ko. Through Jesus Christ, there is always victory. Jesuh Khrih ah hin teinak um zungzal ko. God never promised there will be no pain, challenges, and struggles in life, but there will always be at the end victory. Bawipa nih hin harnak ton ding le buaibainak ton ding ah hin bia kan kam lo sihmanhsehlaw a donghnak ah cun teinak lawng tein a diter lengmang ko. Amen. I am very grateful to the Lord for the opportunity, to the pastor and all the associates here and the leadership of this church for the privilege to speak God's word today. Tuchun ah hin hika hmun ah hin Pathian bia chim khawhnak ding in pastor le ṭuanvo ngeitu Khrihfabu upa nan Khrihfabu vialte nan dihlak cungah kaa lawm tuk hringhran. And I would like to also ask my wife, Zara, can you please come over? I want her to greet all of you, speak to each one of you today. You know, we've been in the ministry and we have been married for 40 years this June. Kan nu zong chikkhat te hun som ta ka duh i kan i ṭhitumnak hi kum 40 bak tling cang i hika hin amah nih theihhngalnak zong a hun kan tuah ta lai, thazaang peknak zong a hun ngei ta lai. So we are celebrating our 40 years anniversary as husband and wife and also 40 years in the ministry. Pathian rian ṭuannak ah hin kan i ṭhitumnak kum 40 a si lawng si loin kan i ṭhitumnak zong hi kum 40 a si chih ve. Okay, go ahead. I know, I'm sorry, I don't speak Hakha. I've been speaking a little bit of Burmese. We've been to your country for 22 years. Kawlram ah hin kum 20 le kum hnih chung bak kan kal i Hakha holh hi cu kan thiam tuk lo. Kawl Kawl holh belte hi cu zeimawzat kan thiam pah ko. So I know one thing about calling the wife. So I'll call her today. Achi ye. Aku. Wow, good morning, everyone. I am so happy to see our Myanmar brothers and sisters here in America. Hi America hin Kawlram lei mi kan unau tampi kan i hmu hna tikah hin kan i lawm tuk hringhran. To be in this place that God has called us this morning, you know what? God is already reaching out for you and for your dreams in the name of Jesus. Bawipa nih hin a chunmang a manmi tlinter khawhnak a ring ca hin tu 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 chun nan sinah kan i tel khawh hi kan i lawm tuk hringhran. The Bible says in 1 Corinthians 2 9, no eyes has seen, no ears have heard, no mind had ever conceived what God has prepared for you. Corinthian pahnihnak kuan hnihnak pahnih pakua cun Pathian nih rian a ṭuanmi hi Bawipa a kut canak a rian ṭuannak hi minung mit nih a hmu kho lo, minung thluak zong nih hin a tong a chim kho a tuaktan kho lo i a tong kho lo e ti. Can you look at the person to your right and to your left? Can you look at him or her? Na pawngkam kha na orhlei na kehlei hman kha zo ta hmanh u. Yes. You know what? The person next to you is God's child. That's why we need to continue what? Praise the Lord, praising the Lord together. Na pawngkam i nan orhlei na kehlei na hmuhmi hrimhrim khin Bawipa nih hin amah fanu fapa a sermi lawngte nan si. Kan dihlak in amah thangṭhat ding in sermi khi kan si. Seeing each one here today, you are saying, Lord, I love you. Tu chun i kan dihlak pakhat cu hika kan rat hi Bawipa kan dawt ko ti hi kan rat hnawhchan mi cu si. So let's give a clap offering to the Lord our God. Bawipa kha sunparnak pe usih. Thank you. Okay, bye bye. I know. Oh, sweetheart, this is yours. Achi Achi ye. Tata. I learned some few words, but we love. Half of my body is Myanmar food. Oh, ka pum hi ka pum hnar cheu hi cu kawl rawl lawng te da khat ko. When I visited, the first time I visited Myanmar in 1990, 99, to, before 2000, I had a great problem with your food because I don't eat spicy food. Kum thong hnih hlan som kua le kum kua hrawnghrang a ka vui khat na Kawlram ka kal ah hin rawl kong ah hin ka harh ngaingai. Nan rawl kha ka harh deuh ngaingai ko. I learned Chin people love spicy food. Chin miphun nih hin kha a thau mi tete pawl khan nan uar ngai ti kha kan hmun ha i. So Pastor Tang, the one who hosted us and interpreted, he was saying, try, try the noodle, try the noodle. So I tried. Pastor Thang timi a kan cohlang tu akan akan som tu nih hin kha khauhsuai kha ei tuah ei tuah tep hmanh a ka ti lengmang i. And I think it was just, plain. But when it comes to my throat, it was burning. Ka hun ei taktak ka or chung a hun lu bak ah hin cun a thak dih thak bak in a thak. And not only burning in, it's burning out. You already know what I'm saying. So anyway, it's a joy to be able to share with you today. Let me share a very quick message that the Spirit of God put into my heart. Thiang Thlarau nih ka thinlung rian a ṭuanmi hi tu chun ah hin ka hun chim ta ko lai. This is my material. Oh, Mah khi yes, this is yours. Unlock greatness in you. Na chung i ummi a ngan bikmi tawhren lomi ai khar lomi ti si. In our lives, today there are passwords to be able to unlock the cell phone. Tuchun ah hin nan phone ka cio hmanh ah khan nan phone kha tawhren lo in nan chiah. If the door is locked, you can't enter. Kutka khi aa hrenh ahcun nan lut kho lo. Even if you want to go and get the things you need, until it's unlocked, you cannot see inside. Lu na duh hmanh ah khin kutka ai hun lo ahcun to aa hun lo ahcun a chungah zeidah a um ti na hmu kho lo, na lut kho lo. Many people today, even Christians, even believers of the Lord Jesus Christ, they just go to church as a routine, but they never realize inside of them God deposited greatness so that you can do great things for God. Tuchun ah hin Khrihfa tampi nih hin Khrihfa cu kan si kan i pum lengmang ko na tein sihmanhsehlaw a chung thilri kan chungah hin a sunglawi takmi a lianngan tukmi Bawipa nih a chiami hi kan thei tuk lo. God wants each one of us to declare His glory in our workplace, in our community, with our friends, wherever we are working. God wants us to declare His power, His goodness, His grace, and His glory. Bawipa nih hin kan rianṭuannak le kan umkalnak le kan cawlcanghnak le kan ṭhutnak paopaoh ah hin a sunparnak langhtertu le amah ca i tehte khan ding a thil ti khawhnak chim ding le langhter ding ca khin Bawipa nih a fialmi kan si. So today let me share from the book of Daniel chapter 3 verse 12 to 20. Daniel ngan pathum a hmei 12 in pakul kalak hi tu hin zo kan duh. Do you have to read it in Hakha? No? Okay, I'll just read it in English. Some of you guys can read and join me, especially from this young group. Okay, but if you can read with me and join me, that would be great. Okay, tit nit tom. But there are some Jews, Shadrach, Meshach, and Abednego, whom you have put in charge of the Babylon, the province of Babylon. They pay no attention to you, your majesty. They refuse to serve your gods and do not worship the gold statue you have set up. Then Nebuchadnezzar flew into a rage and ordered that Shadrach, Meshach, and Abednego be brought before him. When they were brought in, Nebuchadnezzar said to them, Is it true, Shadrach, Meshach, and Abednego, that you refuse to serve my gods, to worship the gold statue I've set up? For 15, I will give you one more chance to bow down and worship the statue I have made. When you hear the sound of the musical instruments, but if you refuse, you will be thrown immediately into the blazing furnace. And then what God will be able to rescue you from my power? Shadrach, Meshach, and Abednego replied, O Nebuchadnezzar, we don't need to defend ourselves before you. If we are thrown into the blazing furnace, the God whom we serve is able to save us. He will rescue us from your power, your majesty. Verse 18, but even if doesn't he, we want to make it clear to you, your majesty, that we will never serve your gods or worship the gold statue you have set up. Nebuchadnezzar was furious with Shadrach, Meshach, and Abednego that his face became distorted with rage. He commanded that the furnace be heated seven times hotter than usual. Then he ordered some of the strongest men of his army to bind Shadrach, Meshach, and Abednego and throw them into the blazing furnace. Praise God. I believe many of you have already heard the story about the three men that stood on their faith. Shadrach, Meshach le Abednego an zumhnak zeitluk in dah a ṭhawn timi le hi a al thluahmahmi meiphu chungin Bawipa nih zeitindah a khamh hna ti kong kha nan rak theih ciami kha a si ko. You know, Shadrach, Meshach, and Abednego, and Daniel, the four of them were brought, okay, to the place where King Nebuchadnezzar was the king. And they were actually slaves there in that place in Babylon. But God started to set them high in a very special position. Babylon kutang i Nebuchadnezzar siangpahrang kutang ah hin Shadrach, Meshach, Abednego le Daniel anmah pali hna hi sal si ko hna hmanhsehlaw hika chungah hin Bawipa nih cunglei ah dirhmun cunglei dirhmun ah a chiahmi hna an si. The Spirit of God was upon the four of them. Pathian thlarau cu hi minung pali hna sinah hin a um. And their commitment to God, to worship, is undeniable. Pathian biak kha an i seh chih i el khawh loin kha Pathian kha an biak an i seh chih. Even as if as God has brought many Myanmar people here in this country, I want you to know that God has special assignment for all of you and for me. The Asian people has a special calling to bring America back to God. Kawlram in mi tampi thlah kan rak si i Asian mi mi tampi thlah kan rak si. Nanmah vialte le keimah tel in hika hmun America ram i a rak kan thlahmi vialte hi America minung vialte Pathian sinah kirpi ṭhan tu ding ah hin Bawipa nih a rak kan thlahmi kan si. In the time of King Nebuchadnezzar, he built a big, big gold statue, his statue. And he declared how the enemy, how the devil tried to make Shadrach, Meshach, and Abednego bow down to these idols. But the three of them said, No, we're standing on our faith. Nebuchadnezzar chan ah hin Nebuchadnezzar i a rianṭuantu pawl nih hin Shadrach, Meshach, Abednego le Daniel pawl hi Nebuchadnezzar nih a sermi milem nganpi a sermi biak ding ah hin an hnek chih hna. The golden statue that Nebuchadnezzar built was 90 feet tall and 9 feet wide. Okay, I'm, Kha milem a a sermi kha pe 90 a sang i pe kua a kaumi si. That's how big it is. Cu tluk cun a nganmi milem. Okay, everyone, nobody in the area of Babylon that does not worship this gold, they will be thrown into the blazing furnace. Hi Babylon ram chungah hin hi milem ka sermi a bia lomi cu khi bantukin a nganmi meiphu chungah paih nan si lai tiah nawl a chuah. Listen carefully, my brothers and sisters. Unau vialte ṭha tein ngai tuah hmanh u. America, the world wants us to follow their system. America nih hin system an tuahmi kan zul hna seh tiah an tuahmi an chiahmi um. Here in this country, they will offer you, even on Sunday, they will offer you work, work, work. Zeidan tuah tiah cun hi zarhpini hmanh ah hin rianṭuan u, rianṭuan u tiah rian zarhpini hmanh ah rianṭuan ding in ṭemchihmi nan si. And many Christians also, they grab that and they forgot, they reject the worship instead of honoring God first. Khrihfa tampi nih hin an biakmi Pathian biaknak in kha rianṭuannak le kha an i mer i an biak Pathian bia kha philh in kaltak in rian lei ah khan an lut. God must be first in our lives. Kan nunnak in Pathian hi number pakhat nak ah si ding si. Amen. Amen. Say to your neighbor, God must be first. Na pawngkam kha Pathian pakhatnak tiah hung chim ta ko. Oh, some people who are sleeping, they also like this. A hngilmi zong khan nan ti ṭhiamṭhiam ṭha ko. Thank you for interpreting for me. I am having fun with you, Pastor Peter. Okay. Kali vai kan hlen pa ve ko hna lai mu. So this is problem all over the world today. Cucu vawleicung pumpuluk pi in kan tonmi piatana si cang. The spirit of the world wants to control us. Thiang Pathian thlarau nih hin kan nih hi tlaih a kan duh cang. No, we must learn to say no. We must learn to say no to sin, no to all kinds of evil, and we stand for righteousness for God. Kan nih vialte nih hin thil ṭhalo hi mitchin in i hmuhter loin Pathian lawng kha fek tein kan zo ding si. Anything that compromises our faith, we must learn to say, no, we're not bowing down. Kan zumhnak a bawitertu, kan zumhnak a pialtertu he i fonh cetcut lo tein kan nih kha biatak chung tu ah khan kan i phun awk, kan i phum awk a si. You know why? Zei ruang ah nan thei maw? Can you please ask me why? In Burmese, they say, Pabilo le. It is because if you compromise, I compromise, I make a lot of excuses. Oh, I don't go to church. I have work. I'm tired. I'm doing many things. I go for vacation on Sunday. Our children, our next generation will see you doing that and they will follow you, parents. Vawlei he i fonh cet cutin khua na sa i pumnak he pehtlaih pumnak kong zong a siseh Pathian thangṭhatnak popo zong ah khan ka ba tuk ka man lo cucu khakha tiah a konglam tampi i silnalnak na tuah lengmang si cu kan fale ca zong hmanh khan zeidah si lai ti khi ruah a hau. How they know? Oh, bare. I'm sorry, I don't speak Hakka. I'll try, okay? They all knows Burmese. Oh, okay, they know Burmese. Good. Yeah. Thank you. So the reason God wants us to hear this message because we try to get joy, to get peace, to get acceptance, approval from outside. Pathian nih hin a kan duhpimi cu lenglei i kan hmum kan tonmi kan cung a tlungmi vialte hi cohlan khawh ding in Bawipa nih hin a kan duhpimi si. I'll use, I purposely brought my cell phone. Inside here is so many things with just one small gadget. Ka phone hi innchung ka rak luhpi mi hi timhmi ka ngei. Ka luhpi sawsawh lo. Atu ka rak luhpi mi hi sullam ngei tein ka rak luhpi mi si. A chung ah thil hmete um. Before, to take a picture, you have camera. Hman kan thlak hlan te ah khin a camera te khi um i camera right? Yes. Yes. To have a cell phone to call somebody, you use the phone with kring, kring. You remember those days? Kring. Phone na chon ka chon na ti na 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 chon ah khin an tlaih hlan ah na na ne chon hlan ah khin ka ring um hmasa si lo mei. And when we want to communicate, we send our what we call mail. We send it to the mail, and it will take 1 week, 2 weeks to reach another city. Kha midang he i pehtlaih kan duh tikah ca kan kuat tikah khin ca in kan kuat tikah zarh hnih maw zarh thum maw zarh khat maw a rau tawn si lo mei. Today. Nihin cu. How do you say today? Nihin cu. Nihin cu. Dini. One cell phone, you have the email, you have the camera. Na cell phone chungah khin. You have the cell phone, you can call. Na chon kho email zong um i hmanthlak na camera zong. You can send SMS, text. Text message zong na kuat khawh rih. And you can watch video. Video zong na zoh khawh rih. You can start singing by just going to YouTube. YouTube kawl in hla zong ṭha tein na ngai kho rih. Before it was all different gadget. Na tong hlat ma vialte kha chungkhar a um dih cang. What happened? Zeidah cang? The world upgraded. What? Upgraded. The world. Okay, okay. Put I got you. it all together and they upgraded. Vawlei hi a sang tuk cang. Vawlei hi thil an tuahmi vialte hi a sang tuk cang. The church must upgrade our faith. Kan zumnak ah hin Khrihfabu zong hi van le kan i thlir hau ve cang. Amen. Amen. We must upgrade our faith. Kan zumnak hi sang takin kan cuai a hau cang. The more we pray, Thla na cam deuh paoh ah, the more we teach our children, na fale kha tam deuh na chim hna lai. The more we worship God, Pathian kha tam deuh kan biak paoh ah, the more we seek God, Pathian kha tam deuh kan kawl paoh ah, and we share the gospel to other people. Meaning midang sinah khin thawngṭha kha tam deuh in kan chim hna lai. Where the tree gets the power, the strength to refuse the king, because the penalty, if they don't bow to that golden statue, they will be thrown to the blazing furnace. Whether they get the strength. Zei ruangah dah hi minung pathum hna nih hin siangpahrang nawl hi an buar i siangpahrang nawl ngaih loin an um khawhnak hi zei ruangah dah si an chungah zei bantuk ṭhawnnak dah a um? Okay, let me go back to that. They have this living the inside out power. Zei ruangah tiah cun an chungah hin a ummi ṭhawnnak pakhat i um. They have power inside. An chungah hin ṭhawnnak a um. Like this cell phone, it's all one power inside the cell phone. Hi cell phone chungah hin ṭhawnnak tampi a um bantukin an chungah khin ṭhawnnak ummi te um. Inside of us, inside of you is the Spirit of God through Jesus Christ. Na na chung ka chungah hin Jesuh Khrih thlarau ṭhawnnak a um e. Amen. Amen. That's why Paul said, I can do all things through Christ who gives me strength. Cu ruangah cun Paul nih hin ṭhawnnak a ka petu Khrih thawng zeipaoh ka tuah khawh hna a tinak cu si. Many people from Asia, Asia ram i minung tampi nih cun they are shy. An ningzak. Even Myanmar people that we met when we were in your country, 22 years coming back and forth, when we talk to them, they will say, I don't speak English. I said, It's okay, no problem. We love you. Kawlram tam Kawlram mi tampi nih hin kum 20 kum hnih chung pi zong hmanh ah hin holh ka thiam lo an ti peng ko. You have a gift from God. Cunglei in Pathian sinin pekmi laksawng na hmuhmi a um. I may not have your gift, but you have a gift that I have to honor God for that. Kha Bawipa nih an pekmi na laksawng le keimah a ka pekmi laksawng kha ai ni dang lai. Pathian upatnak caah hin. Your prayer is a gift from God. Na thlacamnak hi Bawipa sinin a rami laksawng a si. Oh, especially the ladies, you cook good food. Kan nu le nih hin rawl thaw taktak nan chuang kho. So you can put it here. No, Pastor. No worry. We are a friend. See, I don't cook food. My wife cook good food. That's her gift. Kei nih hin cun rawl hi rawl chuan ka thiam lo i kan nu cu a thiam taktak i ma cucu Bawipa nih a pekmi laksawng kha si. Just look at my fingers. Everyone look at my finger. Hi ka kutdong pawl hi zoh ta hmanh u. I use these two fingers to sign, to write. Ka kutdong ka hmang i catialnak le minthutnak i ka hman pawl hi. If somebody cut this finger, I will have a have I will be in trouble to write and to sign. Pakhat khat nih ka kutdong hi ka cik piak hna selaw ca zong ka ṭial kho hnga lo i ka min zong ka thu kho hnga lo. So every part of our body is important. Cucaah kan pum chung i kan pum vialte hi a biapi mi lawng te an si dih. People say, "Oh, I'm ordinary church member. I'm ordinary Myanmar. Ordinary." No, you are created in the image of God, and you can do something for God and for people. Hin kei cu ku upa cang e, kei cu san ka tlai lo e, nan ti cio i a si lo. Bawipa nih hin amah sunparnak langhtertu ding ah hin kan dihlak hi a sermi lawng te kan si. Amen. Amen. So remember, this one is very important. Hi kan kutdong hi zeitluk in dah biapit ti hi. How about this one? Ma khita. Oh, this is very important. Ma te hman hi zei rel lo um hlah u a biapi If tuk your he. ear is itching, Nan na khua a thah hman ah khan. you cannot use this. Hi na hmang kho lo cu, a te pe na hman cu. You see, you can interpret very well, Pastor Yes, Peter. yeah. So each one of us has something to contribute to the work of God. Pathian rian caah hin kan dihlak hin tuah khawhmi kan ngei cio dih e. Amen. Amen. The three, they said no. Yes, we are slaves, we are foreigners in Babylon, but we dare not bow down because we know our God will always rescue us. Amen. Tuak hmanh u, hi minung pathum hna nih hin cun kannih cu sal menmen kan si, kannih cu hika hin rianṭuantu sawsawh menmen kan si tiah Nebuchadnezzar nih a sermi milem hna hin an bi an kun naisai lo hi kan kun lai lo, kannih cu an nung i Pathian a biami kan si tiah ralṭha ngai in siangpahrang nawl an buar. People get joy, happiness outside of them. Minung nih hi mi tampi nih hin lenglei hmuh khawhnak in an i lawmh tawn i an i nuam tawn. But to have Christ inside of us, Jesuh Khrih cun ka chung when we receive Jesus Christ as our Savior and Lord, Jesuh Khrih khamtu le Pathian kan cohlan hnu ah hin cun kan chunglei ah hin ṭhawnnak a um. We are already complete. Zeizong vialte tling dih cang. You are already blessed inside. Na chung ah hin zeizong vialte We have the joy of the Holy Spirit. Lawmhnak kan ngei cang Thiang Thlarau thawngin. We are love. Kannih cu dawtmi kan si. I have prayed for many thousands of people crying, say, "Oh, I don't feel I'm loved. Oh, people reject me. My family reject me." But I said, "You may be rejected by your family, but God loves you until the end." Mi tampi nih hin kei cu hlawtmi ka si, kei cu mi nih cohlang lomi ka si, kei cu zeihmanh ka si lo tiah hnulei an i thawn i thachiat in lungdong in an um. Sihmanhsehlaw Jesuh nih hin zei aho a dawt dih hna ti hi chim ka duhmi cu si. So what is the power inside? Kan chungah um hi zei zei ṭhawnnak dah a si? It's the power of the Holy Spirit Thiang Thlarau ṭhawnnak a si. that we can refuse the works of the devil and say no to sin. Cu ruangah cun kannih cu hi vawlei Satan ṭhawnnak vialte hi no tiah a ti khomi kan si. The devil will tempt you in this country. Hi ram chungah hin hi ṭhatlonak thil ṭhalonak nih hin tampi an lemsoi lai i Many things. lai. Thil tampi hin le an lemsoi ko lai. Watching television, too many things that you they will offer you in this country. TV zohnak in siseh cun na phone chung i zeilo te zoh ding tampi chung zong hika chungah hin na tuah dingmi tampi tuah tuah na tuah khawhmi tampi um. Many young people are into drugs today. Nihin ah hin mino tampi nih hin rit hmangmi si chungah hin Even adults. Upa zong. Drinking, womanizing, many marriages are collapsing, divorces. Nuva karlak zongah ṭhennak zong tampi um i drinking a tuahmi zong kha tampi nan um ko kha. But I want you to say no. Cucaah cu chim ka duhmi cu hi vialte cu no. God will help us. Thiang Thlarau Bawipa nih hin a kan bawmh lai. Hi vialte hnu chit usih. He will deliver you. Amah nih luatnak an pe lai. Amen. Amen. Say to your neighbor, God will deliver me. Na pawngkam kha hun chim ta Bawipa nih luatnak an pek lai. Luatnak a ka pek ti kha hun chim ta. Amen. Amen. Even when many people don't believe what you believe, you stand on your faith, believe, and keep believing. Minung tampi nih hin an zum lo hmanh ah nang cu na zumhnak ah khan fek tein dir ko law na zumhnak kha langhter ko. Many years ago, Kum tampi a luan a luan ciami ah khan in the Philippines, Philippine ram chungah I was born in one, not in the city, in one town, and my mother in that town was the mayor. Philippine kei cu khuapi ah chuakmi ka si lo khuame deuh ah chuakmi ka si mah ahcun ka chuahnak kha ahhin ka nu hi khua bawi khua uktu si. So I walk with my mother with a lot of policemen. Ka nu he khin palek tampi nih zulh in ka kal tawn. I feel big time. Cu ahcun ah mingan a ka ruah. I walk like big time, very short. Paniam te minno te ka si ko na tein a lian nganmi ah khin ka rak i ruah. I thought this is life. I thought that's life to control people and to be able to become like a boss to everybody. Kan nunnak hi ha mi vialte uktu ah pek a cang ko hi mi hi vialte hi ko kutang an um hi tiah up ah million nganpi ah khin ka rak i ruah ko. When I was young, around 10 years old, I will tell my mom, I see all the airplane passing our area. I said, Mother, I'm not yet saved. I have not accepted Christ as my Savior, my Lord. I said, Mother, one day I will be flying back and forth in the airplane. Ka nu he cuti kan kal pah lengmang ah khin cunglei ah vanlawng a zuang lengmang mi khi ka hmu i ka nu ma ka khin ka zuang ve te lai tiah ka rak chimh. And I said, I will be a famous businessman like you. My mother owns big supermarket. We have many businesses. We have real estate business. We have gravel and sand construction business. Ka nu hi rian tampi a rak ngei, in agent zong a ngei i cuti construction zong kha a ngei i cu bantukin ka nu hi business lianpi a rak tuahmi si, kei zong business lianpi a tuahmi ka si ve lai, million ngan ah ka si ve lai ti hi ka rak ruah. And I said to my mother, Ka nu kha ka chimmi cu, I'll be flying back and forth with those airplanes as a businessman. And my mother said, Oh, you are very ambitious. Ka nu ka chimmi cu, ka nu hi vanlawng hi ti a zuangmi bantuk hin chuk le cho in ka zuang ve lai, business lianpi ka tuah lai, cuti cun chuk le cho in ka zuang ve lai tiah ka rak ti. I am the mayor of this town. I have never fly Ka nu nih in those ka nu nih flights. Zong hman a chia kho lo mi chim la, keimah man hi hika khuabawi ka si, vancung ah khika khin ka zuang bal lo hi a ka ti. And I said to my mother, Ka nu ka chimmi cu, because you never ask God for that. Pathian pe na hal bal lo cu ka ti. You never dream that God can bring you and bring you to the different places. Bawipa nih hin hmun dangdang khi bantukin chuk le chaw in an chiah ve lai an kalpi lai ti hi pei na thinlung pi na rak ruah lo in vaya chunmang pi na rak man lo cu. And my mother would say, Stop all those dreams, stop all those talks. Ka nu nih hin cu bantuk bia cu chim la a chim chim di la dai na hmur i chip a ka ti. There will people always try to pull you down. Cucaah u le nau hna mi tampi nih hin nangmah kha zor an an in hnuk lengmang lai. Hi pa hi lu hi a lian ngan sual lai, a ka tei sual lai, ka hmai a kal sual lai ti bantuk phun in an in hnuk lai i nangmah kha thlak an in tim zungzal te ko lai. How many of you know what I'm saying? There will always be people that the devil will use to pull you down, to stop you from achieving the goals and the plans of God in your life. Bawipa nih na nunnak chungah a timmi, Bawipa nih siseh tiah an duhpiakmi a tlin khawh lonak ding ca hin na ralpa khuachia Satan nih hin tampi a hrawh lengmang lai i an hnuk lengmang lai i an thlak thlak an zuam lengmang ko lai. But like Meshach and Abednego, Meshach, Shadrach, and Abednego, they said, No, we will not bow down. God deposited in the hearts commitment. Meshach, Abednego nih cun siangpahrang kha na sermi milem hi kan kun nai sai lai lo, kan kun lai lo, kan bia lai lo. Bawipa nih hin kan nunnak chungah hin, kan thinlung chungah hin a thlarau a chiah cang ti an ti. We belong to Christ, therefore stand for Christ. Kannih cu Jesuh biakmi kan si tiah Jesuh ca fek tein an dir. Amen. So listen carefully, guys. The Bible says here, anyone who refuses to obey will be immediately be thrown into the blazing furnace. That's Daniel 3, verse 6. Hika i changruknak nih a chimmi cu hi nawl a buar lo a buarmi hi milem a bia lomi cu a al hluahmahmi meiphu chungah peih nan si lai ti hi a si. And so they did not yield. They still stand. No more excuses, brothers and sisters. Standing on our faith is that pleases God. God is pleased when we stand on the word of God. Pathian lawmhternak ding ca hin u le nau hna na zumhnak ah kan fek tein dir law na zumhnak i fek tein na dirnak nih hin Pathian a lawmhtermi cu a si. Nangmah kha cucu si kha kha si tiah a cawngpia che mu i silnalnak le a konglam tampi chim lengmang ti loin Bawipa hmai khan na zumhnak fek tein dirpi law cucu na caah teinak si lai. Social media. A lot of people today are focused on Facebook, Instagram, all the social media. They get the joy of watching. But actually, if we're not careful, the social media will take us away from God instead of us spending time reading the Bible and following God's will in our lives. Ni ni ah hin social media nih hin kan nunnak chungah hin hmunhma tampi a lak cang. Facebook le hika YouTube te pawl zoh lengmang nak nih hin hmunhma le ta caan tampi a lak i Pathian bia rel in Bawipa hi i chawnhbiaknak caan vialte kha a kan chuh dih cang ee. Let's get the joy from the Holy Spirit. Cunglei Thiang Thlarau Thiang Thlarau thawng in lawmhnak hi hmu cang ko sih. Let's get the joy from the Lord Jesus Christ. Jesuh Khrih thawng in hi lawmhnak hi co cang usih. Nobody can take it away from you. Zei bantuk minung hmanh nih Jesuh kut in ahohmanh in in hruai tin hlah seh. Many, can you read with me all through these words? This is a warning to all of us today. One, two, go. Kan dihlak in rel to sih. Many people today are controlled by outside forces. So say no. Say to your neighbor, say no. Are you learning something today? The devil will come to you and say, Oh, you don't need to bring your offering, your tithes. You don't need to do that. You have too many bills. You have to pay your electric bill. You have to pay your rental bill. You have to pay many bills. Na ralpa khuachia pa nih khan nangmah lemsui la hrawh ding ah khin a ra lai i hika hin thawhlawm zong rak pe hlah zeihmanh rak chuahpi hlah bill pe tampi pek ding na ngei motor bill inn bill bill tampi pek ding na ngei i cucaah thawhlawm zong hi chuahpi a hau lo tiah an lem lai. မဟုတ်ဘူး. A si lo. Si lo. No. You can say to the devil, no, I will honor God with my life, my time, my finances. God will be first. Cucaah u le nau hna, Bawipa nih a ka pekmi ka ṭhawnnak le ka damnak le ka chawva in Pathian ka biak lai, Pathian ka lawmhter lai ti hi pakhatnak ah Pathian hi pakhatnak ah ka chiah ko lai rak ti u law. It's time to stop all these excuses. I said it's time for us to stop all excuses and compromises. Cucaah atu ah hin hi bantuk i vawlei he naih i fonh cet cut in khuasak in hi bantuk in vawlei he khuasak ṭi lengmang nak vialte kha ngol cang usih. The devil Kan is ngol caan a si cang. The devil wants to bully us. Pathian nih hin kanmah hi bully a kan tuah lengmang. But we stand. We say no. Cucaah fek tein dir ko usih. No ti lo vawlei kha caan ṭha pe hlah. Amen. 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 We have to be strong. And where do we get the strength? From the inside. Who is inside of us? The Holy Spirit. Kan chung i mi Thiang Thlarau ṭhawnnak a hmang in kan nih cu fek tein dir usih. Can we read First John chapter 4 verse 4? Everybody please join me. One, two, go. But you belong to God. My dear children, you have already won a victory over those people because the spirit who lives in you is greater than the spirit who lives in the world. Amen. Nannih cu ka fale nan si i vawlei teitu nan si. Nan chung i ummi thlarau cu vawlei i ummi thlarau nakin a ṭhawng deuh ee. The spirit of the living God is inside of us. Thiang Thlarau a nungmi Pathian Thlarau cu na nunnak cu na chungah um ee. Therefore we can declare victory in the name of Jesus. Cucaah Jesuh Khrih min in teinak kha a aupitu kan si. Amen. Amen. When there is fighting in the family, we say no. We take authority. There will be unity in the family in the name of Jesus. Innchungkhar ah buaibainak le isiknak a um tikah caan ṭha pe hlah. Jesuh Khrih thawng kan i cu ṭhawng a ṭhawngmi kan si. Jesuh Khrih chungah i fonh usih. You know what is the real, real? I like what they said. Oh, King Nebuchadnezzar, we don't need to defend ourselves before you. God, we know our God will save us. And even if God will not save us, we will not bow down. The two sides. One, sorry. Go ahead, go ahead. Okay. Oh, you're good. Let me go. Okay. Hi minung pathum hna nih hin an timi cu siangpahrang pa zeihmanh chim ding kan ngei ti lo. Kanmah le kap in zeihmanh chim ding kan ngei ti lo. Na sermi milem hmai ah hin kan bia nai sai lai lo, kan kun nai sai lai lo hi ti khan chim. We have Pathian nih hi a al hluahmah mi meiphu chungin a kan khamh ko lai. A kan khamh lo hmanh ah na bia na sermi milem cu kan bia lai lo an ti. We have 25 cents here in United States, right? Kan piak kul The coin. Kan ngei si lo mei. One side, that's the one side. Verse 17, God will save us. God will deliver us. But the other side of the coin, even if God will not deliver us, we will not bow. Wow. Nan phaisa kha piak 20 le piak nga khan te piak 20 le piak nga khan khat le kam ah khan khat le kam ah khan. Oh, let me please repeat me again. I forgot. We have And Okay. The coin, other side, the 25 cents, right? Yeah, yes. The one side says, we know God will save us and deliver us from your hand. Kha ap nan piak 20 le piak nga a hmai khat le khan te Bawipa nih hin a kan khamh lai. Many Christians love that verse. Bawipa nih a kan khamh lai timi kha ai ṭial i mah kha minung tampi nih cun mah kha an duh bakmi a si. God will hear. God will answer our prayer. Bawipa nih kan thlacamnak a kan leh lai, a kan damter lai ti hi an thlacamnak a si. But the other side of the coin, Kha khat le kam ah khan is what if God will not answer? Will you still worship? Bawipa nih ka thlacamnak a ka leh lo hmanh ah khan ka biak peng ko lai tinak khi a si. A chim hmasa mi ah khan mah khap khat le kam ah khan Bawipa nih a kan khamh lo hmanh ah kan biak rih ko lai tiah a ṭial e ti. Many people only want the one side. When problem comes and we are not delivered, we question God. No, you don't question God. We will still serve God until the end. Minung tampi nih hin khat le kap lawng kha an zoh i khat le kam lawng kha an i lak i cuticun an kal. Sihmanhsehlaw harnak a tlun tikah cun kannih cu zei bantuk harnak tlung hmanhseh Bawipa kan bia ko lai ti hi kan dirhmun siseh. When everybody was bowing down, the tree was standing. Minung tampi nih ka an dir an kun i an biak hnawhmi cu. Dare to be different in America. America ah hin ai lo ai khat lomi tampi um lai. Let us be different from the people around us and let's become a light and a salt to this earth. Kannih hi midang he i lawh lo tein mu midang bantuk si loin kan zumhnak ah hin hika hin fek tein dir u sih. Amen. You are a light. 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 Nannih cu ceunak nan si he. You are a light. Yes. Nannih cu ceunak nan si he. If there is no light here, it's so dark. Hika hin ceunak um hlah selaw a mui tup ko lai cu mu. Maybe if there is no light here, you will not see me and Pastor Peter. Yes. Atu ah hin mei von hmih dih ulaw pakhat le pakhat man kan i hmu kho hnga lo cu mu. So light is very important. Ceunak hi a biapi taktak. Let us be a light to this world. Cucaah hi vawlei caah hin ceunak si u si. They were light. Anmah khi ceunak ceu vawlei ceunak an si. Even their life was at stake, they never, never questioned God. Okay. Even their life was at stake, they are going to die. They never questioned God. They never make excuses. They never said, "Oh, I have children. I have to think first." Hi hna pathum khi kong khi a chimmi cu si. Hi hna pathum nih khin kannih cu vawlei ceunak kan si ti hi fek tein an dirpi mi si. Ka fanu um, ka fapa um, chungkhar ka ngi cu cu si ti kha zeihmanh an tuak mi um lo. Amen. The second part that I can you read with me this? This is very important, please. Everybody, one, two, go. Greatness is released when you follow God without any more excuses and compromise. You know, I know Asian people, I know Myanmar, many excuses. Kawlram mi chungah hin i silnak timi mu a cawngpia chia cu rong ah kha rong ah ti khi a tampi i cucaah kha bantuk vawlei hi i fonh cet cut le cu bantuk in a cawngpia chia kha tuah lo tein zi Pathian khan na zulh si ahcun cu in cun ṭhawnnak nganpi a um ko lai. Amen. Amen. When it comes to the church, you have to come for this meeting. Oh, Pastor, I am tired. Oh, Pastor, I have pain here. Oh, Pastor, I have children here. Too many excuses. But with work, no excuse. Money. Ha, mi tampi cu biakinn ratnak ding ca hin nan tha thu tuk i pastor pa aw ka keng a fak e, ka ruh a fak e, ka lu a fak e, ka khua sik e nan ti mi ka tam tuk i a konglam nan chim mi kha a tam tuk i sihmanhsehlaw phaisa hmuhnak ding ca rianṭuannak ah cun nan zeite hmanh khi um lo, nan ṭhawng taktak. Listen carefully. Your work is not your provider. God is your provider. Ha ṭha te Pathian bia tuak hmanh u. Pathian hi nangmah bawmtu a si, zeizong vialte petu a si hi. Amen. You cannot work if you are sick. So God gives you strength and God gives you health so that you can work. Na na dam lo ruang ah maw, na dam lo ruang ah rian ṭuan khawh lo in um zong ah ei lo in um lai lo, Bawipa nih an cawm ko lai. The. The second thing I want to leave with you today, when there are circumstances that comes to your life, it's like an opposition, all problems coming to you, an attack in your faith. Just see, force yourself to see good in all situation. Khat a pahnihnak chim ka duhmi cu nan nunnak chungah hin dawntu hrawktu harnak petu buaibainak chuahpitu lungretheihnak chuahpitu tampi na sinah a ra lengmang ko lai, a rak um lengmang ko lai. Cu vialte chungin cun Jesuh kha zoh, nangmah pumpak mu, na pumpak chung khan kha vialte na tonmi chung khan Pathian kha fek tein i tei law zoh ko law. Amen. Say to your neighbor, see things, see everything that is all for your own good. Kha na pawngkam kha chim hman, na hmuhmi, na theimi, na cung tlungmi vialte hi na caah a ṭhami lawng te an si ko ti khi chim duhmi si. Must see God is good, so therefore, even in the most painful challenges and testing of our faith, God is still working for our own good. Harnak nganpi kan ton i kan cungah a tlung lengmang zong hmanh ah khin Bawipa nih hin kan ca a ṭha bik in a ser ko, a ṭhat le in Bawipa nih hin a ser lengmang ko. Remember my mother, I shared my testimony. Ka nu sin i ka chimhmi ka testimony kha nan thei ko lo mei? My mother said, "Stop talking about dream big, going to the flying. Today is a reality." Ka nu sinah ka nu khi a cungah khin khi bantukin ka zuang ve lai khi ka rak ti lio ah khan ka nu nih, "Dai, na hmur i cip, cu bantuk cu chim hlah," tiah a ka timi kha nihin ah cun a tling ko lo maw? By the grace and the mercy of God, God gave us a vision. I came to Christ when I was 23 years old. I'm 63 today. Pathian velngeihnak le zaangfahnak thawng in Bawipa nih a ka umpi kum 22 ka si ah hin ka rak piangthar i atu cu 63, atu cu 63 ka si cang. At the age of 23, I gave my life to Jesus and I saw myself preaching the gospel. Not businessman, but the business of Jesus Christ. Kum 23 ka si ah hin ka nunnak hi Bawipa ah ka rak i pek i thawngṭha chimnak ah hi Pathian sunparnak caah hin ka nunnak hi ka rak pek, business tuahnak ding caah hin ka nunnak hi ka rak i pe ti lo. I was able to go to different nations preaching the gospel to many Muslim countries in Indonesia. Last January, my wife and I were in Indonesia. We were able to bring around 300 Muslims to Jesus Christ. Hallelujah. Ram tampi ah Bawipa thong in khamnak thawngṭha chim ding caah hin hi thawngṭha caah hin khual ka tlawng ka vak lengmang i kan hnu lei zong khan Indonesia lei zong ka kal i Muslim minung 300 nih Jesuh sin an ra, Jesuh khamnak an co. When we start coming to Myanmar, people said, "Why would you go to Myanmar? There's nothing you can get. Myanmar very poor." Zei ruang dah Kawlram in Kawlram ka kal ah hin zei ruang dah na rak Kawlmi pawl sin zeidah na ra na rat zeidah na rak tuah an ka ti lengmang. I said, "I'm not going to get something from them. I'm giving them something. The good news that Jesus Christ is our Savior and our Lord." Ka ratmi hi an sin i thil hmuh dingah thil pakhat khat cohlang in lak dingah ka ratmi si lo, khamnak thawngṭha phor dingah ka ratmi si ka ti. The first word I will not forget, the first word I need to know in Myanmar was Ainta. Or is Ainta. Ainta. Toilet, restroom. Oh, ingta ingta. Kawlram ka phan i ka theih hmasa bikmi, ka thiam hmasa bikmi cu kha ingta kha a si. Thank you, Pastor. So this is very important for me and my wife, the first time. So anyway, we were able to start work in Mandalay. And then after like 3, 4 years, the father of Sangpi, the singer, he is my interpreter. And Father of who? Sangpi. Sangpi, oh, Sangpi. Kan nu he Pastor Tang, the father of Sangpi is Pastor Tang. Kan nu he Kawlram ah rian ṭuan ding kan kal i kan va phan hmasa bik Mandalay a Pathian rian ṭuan ding kan va kal ah hin Sangpi nih hin hall a kan lehpiak. So all the family of Sangpi And the father start following us. We bring the revival meeting and preaching the gospel in Yangon. And then the last 7 years, we were using MCC. 2,500 pastors and people were coming to the meeting. Tuin cun cu sangpi nih cun a kan zulh i a kan bawmh lengmang, holh a kan lehpiak lengmang i hnu ah cun Rengkun ha kan rak phan i Rengkun ah cun minung 2000, Pathian rianṭuantu minung 2500 tiang hmanh ah hin Pathian bia kan chim cang. From Philippines to come to your country, it costs a lot of money. There is no direct flight from Philippines to Myanmar. So it costs a lot of money, and we will save, my wife and I will save 2,000 US dollar to bless pastors. Kha Philippines in Kawlram le kalnak ding ca hin aman a tam ngai ko. Direct in Philippines in Kawlram le tlak khawh a si lo caah kalnak ding ca hin dollar 2000 bak kan nu he kan herh. Pastor vialte mu ton khawhnak ding ca hin. And we have seen the goodness of God in your life, in your country. God, ram cungah hin Bawipa a ṭhatnak hi cu cu in cun kan hmuh. God has a beautiful plan for Myanmar people. Kawlram mi ca hin Bawipa nih hin a ṭha tukmi timhtuahnak a ngeimi um ee. God brought you here. Bawipa nih hika hmun ah hin a rak in thlah hna. Become a testimony to everybody. Mi vialte caah tehte si dingin Bawipa nih hin a rak in thlahmi hna nan si. And please, don't forget this. I'm going to show you. The enemy will do everything you can that you will not have time for your wife and your children. You will become so busy with, work, work, family, ministry, but we tend to forget this. Kan ralpa na ralpa khuachia nih hin a ra lai i na nupi le na fa ca hin caan ngeih lo in an tuah lai. Hmun dangdang phun phun ka hmun kip ka kip ca hin caan pek in na nupi le na fa ca caan pek ti lo in na ralpa khuachia nih hin an dawh lai. This is my family, my children, my grandchildren. Ka chungkhar, ka fale, ka tu le pawl. Every year we come together for retreat. My two children lives in Philippines. My daughter, one daughter and a family lives in California. That's where we are from. But we all together every year will come for holy retreat to pray together, to teach the word of God together, to impart the word of God together. Kan tu le fa pawl he kum khat ah vui khat lengmang kan i tong tawn, nuamnak kan tuah, retreat kan kal tawn. Cu bantukin chungkhar naihniam tein chungkhar kha kan ser i ka fale hi pahnih hi California le an um i cu ruangah cu bantuk cuka le cun kan rak rat mi a si. Ka fale cheu two was still in Philippines, right? I have learned, yes. Yeah. I have learned. Philippines ah hin pahnih an um rih. I have learned that we have family should become stronger Cucaah ka, ka in their faith mi in cu Christ. Chungkhar hi fek tein kan dir lengmang a hau ti kha ka hun theimi si. We don't only go out to eat A leng va chuai va e long kha za, a za lo. or for vacation. Vacation long long khin za. No. We spend time together to make our faith stronger for God. Pathian zumhnak ah khan Bawipa caah hin kan zumhnak kha fek deuh in ṭhong deuh in kan dirṭi kha a haumi a si. Every year, my children will lay hands on us, pray for us. Kum tin tein ka fale nih hin ka lu cung hin an kut an chuan i thla an ka campiak tawn. When they were very little, we were the one laying hands on them. When they were very small, An hmet we are the lio zong one hmanh ah praying khin for them. An hmet lio zong te ah khin thla kan campiak ko. Chungkhar kha cu bantukin thla i campiak lengmang kha a hermi si. We have two grandchildren. We are also ministering to them. That's my daughter and my son-in-law. So these are my children. We anoint them. We pray with them. That's my son. Cu bantukin chungkhar thla an i campiak. What I'm saying is, don't miss to minister to your family. Ka chim duhmi cu na chungkhar caah khan tlolh hrimhrim hlah ti kha ka chim duhmi si. They are God's gift to you. Bawipa nih an pekmi hna laksawng si. You can disciple many members, but the first disciple must be your wife and your children. Minung tampi an rian na ṭuan piak hna in na bawmh khawh ko hna i sihmanhsehlaw na nupi le na fa hi number pakhat nak bak an si ko. Amen. Amen. I'm going to close very shortly so that we will be strong and we can fight and say to the devil, No, I'm not going to bow down to the idols. Donghnak lei ah chim ka duhmi cu khuachia Satan kha na hmai ah ka kun bak lai lo kan bia lai lo hi tiah tiin na zumhnak ah khan fek tein na dir hi ka duhmi cu a si. We set a time to be to withdraw from people. Kan nih kha midang midang sin khan i cawh lo in kanmah dang te khan ka chungkhar mu chungkhar kha a dang tein cuti naih tin kan um ta. In the Philippines, we have 70 churches under me. 70. Khrihfabu 70 kan ngei. Too many calls, too many prayers, too many things, too many conference, but we set the time to be with my family. Tu Khrihfabu 70 kan ngei tikah khan phone chawnh kha a tam tuk chung thlacam piak cawnpiak tuah dingmi ka tampi um i sihmanhsehlaw chungkhar ca khan mah vialte kha kan ngol i chungkhar dang tein caan kha kan pek ve. For many, I know many Myanmar pastors very busy with ministry, forget the family. Kawlram lei in pastor tampi nih an Khrihfabu ca manh lo tuk in tampi nih rian an ṭuan i sihmanhsehlaw an chungkhar an philh tak. God corrected me. God corrected me. Bawipa nih hin keimah kha cuticun a hun ka And I repented. I asked my children, my wife for forgiveness. Ka ngaihchih i ka nupi le ka fa kha ka nawl hna, ka ngaithiam u ka ti hna. Amen. Amen. Okay, that last, let's have a heart. When our heart is submissive, can you read with me? Okay, one, two, go. Submissive heart is anointed life. A donghnak ah chim ka duhmi cu When we are submissive to God, not to man, not to the world, not to what people says, then we are walking in the anointed life of the Lord Jesus Christ. A donghnak ah chim ka duhmi cu midang caah vawlei caah thilri caah dufa kau caah zeidang zeidang ca si lokin Pathian ah na na thinlung dihlak pek kha thluachuah a si. You know, after they did not bow to the idol, the king saw when they were thrown into the blazing furnace, there were only three men that was thrown, but when the king saw the blazing furnace, there were four. Jesus, the Son of Man, was walking with them in the blazing furnace. Hi pathum hna nih hin siangpahrang nawl an buar i siangpahrang nih a sermi milem bia u a timi kha an biak duh lo ruangah a donghnak ah meiphu chungah an pei hna i siangpahrang nih a hmumi cu minung pali an si. A palinak cu Pathian a si. When you are submissive to God, even in the most painful situation, and you dihlak na pek vawlei hi zeitluk harsatnak ngaihchiatnak chung na um hmanh ah na thinlung dihlak na pek ahcun Jesus will never leave you. He is with you always. Jesuh nih zeitik hmanh ah an kaltak lai lo. Jesuh in nangmah sinah zeitik can a zungzal in an umpi ko lai. And the king was shocked. Oh, there are four. How come? Only three men was thrown, and therefore, and they are unharmed. They were walking in the blazing furnace. You will not be harmed because God is with you. Nebuchadnezzar nih a zoh tikah hin minung pali minung pathum a peih ko hna natein khuaruahhar taktak in minung pali a hmuh hna i cu chung hmanh ah cun cu hna nih cun harnak chung a si loin cu meiphu chungah cu duhtawk in an i chawh len kha a hmuh hna. An pawngkam nih hin harnak a pe hna lo ee. Submit to God. Bawipa i pe ko law. Not to man. Minung sinah si lo. Submit to God. Pathian sinah i pe ko. Not to what the world says. Pathian nih a chim not the word. What not the world. Okay, okay. Hi vawlei ah hin i pe loin Pathian sinah i pe ko law. We follow God, not people. Pathian kha zul ko, minung si loin. And follow your pastors. Na pastor Respect zong kha them. zul ko hna, upat ko hna. Love them. Dawt ko hna. Take care of them. Zohkhenh ko hna. Support them. Dirkam ko hna. And God will honor you for that. Bawipa nih upatnak an pe ko lai. Min I'm going to close with this word. You know what happened? I just want you to see this. Can you read with me? This is the last few words that I will say. Everybody, please, one, two, go. And lack greatness makes you come out of all challenges unharmed, extremely blessed, and fruitful. How many wants that your life will be extremely blessed? Say amen. Bawipa nih a khuaruahhar taktak in thluachuah a pekmi si a duhmi nan kut thlir tuah u. Say amen. Amen. How many wants that you will be fruitful for Christ? Amen. Theipar chuakmi zumtu. And you know what happened here? They were supposed to be to die, right? Instead, the king promoted them. Can you read with me? After the trials, let's read Daniel 3:31 to go. Then the king promoted Shadrach, Meshach, Abednego to even higher position in the province of Babylon. I see promotion coming. Amen. Siangpahrang nih hin Shadrach, Meshach le Abednego kha Babylon ram chungah khin an dirhmun kha an rank a kaiter hna. When you stand on your faith and you do not bow down, you are faithful with your giving, with your tithes, with your offering. You are faithful to worship. You are faithful to take care of your family. Teach the word of God in the house. I'm telling you, promotion is on the way. Amen. Pathian kan na bochan i na pekchannak, na thlacamnak, na thinlung dihlak in Pathian sinah khan na fuh peng si ahcun cawisan cu amah rian a si e. Na lamthluan kha cawisannak lamthluan ah Bawipa nih an chiah ko lai e. Amen. Amen. God will keep on promoting your family as you keep honoring him. Amah kha na upat i na biak i na bochan peng si ahcun nangmah he na chungkhar he amah nih hin an choi sung an choi zungzal ko lai e. God has done it to my wife and my family. Bawipa nih hin keimah le ka chungkhar ah hin rian a ṭuan. By his grace, Amah vel thawng in we become a testimony to all our relatives and wherever we go. Kan kalnak paoh ah hin kan chungkhar vialte ca hin kan i cu tehte khan ding tampi kan ngei. God is looking for more Meshach, Shadrach, and Abednego in our time today. Ati kan chan chungah hin Bawipa nih hin Shadrach, Meshach, Abednego nak a lian deuhmi kan nih vialte hi Bawipa nih hin hmuh a kan duh e. How many wants to be like them? That you will not bow down, but you will follow God all the way, all the way, all the way. Ahodah In anmah bantuk Jesus' si name. tu vawlei ah kun loin Bawipa bochan in Bawipa hmai a kunmi nan nih vialte nan lamthluan cungah hin. Amen. Let us pray. Thlacam usih. Father, thank you for this day. Thank you for your grace. Thank you for the power. Thank you for the anointing. Thank you for the message. Lord, I pray for every single family here, for the parents, for the young people, for the mother, the fathers, and everyone, even the children that's in the other building. Lord, even the young people here, I pronounce that you make us stronger inside out. Lord, that we can stand in all the challenges in life and we will honor you all the days of our lives for the glory of your name. Thank you for this ministry, Sophie Baptist Church. Bless them exceedingly abundantly, more than they could ever ask or imagine. Bless the pastors, bless the wives, bless everyone for your glory in Jesus' name. And everybody said, Amen. Thank you very much. God bless. Kan zapi kan dir hna lai. Ka nunnak. innsung dermi nangmah pawngah um ka duh chin rih. Na thi thiang in ka ṭawl law nangmah pawngah ka umter ko sua. Nifatin ngol loin na thi thiang ka ruahter tuah. Lung ṭha dawtnak hri ṭha in keimah kha run ka ṭemṭawn ko tuah. Hi thlennak vawlei cungah nunnemnak in va ka kalpi tuah. Nangmah kha kan bochan caah ka pal bal lai lo keimah lam kha. Nifatin ngol loin na thi thiang ka ruahter tuah. Nun ṭha dawtnak hri ṭha in keimah kha run ka ṭemṭawn ko tuah. Ka thi caan a tlun tiangin nangmah kha dawt chin kan duh Pathian. Vancung khua ka tlun tiangin na dawtnak he ka ṭhen hna Pathian. Nifatin ngol loin na thi thiang ka ruahter tuah. Nun ṭha dawtnak hri ṭha in keimah kha run ka ṭemṭawn ko tuah. Kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih a zaangfahnak le vel a kan ngeihnak, Thiang Thlarau fimchimnak le lamhruainak le hnamdaihnak cu tuchun a tlang mi kan dihlak cungah atu le zungzal tiang hmun cam cing hram ko seh.